Khoti la magistrate ku Mchinji lapeza Ernest Chimpeni wa zaka 37 ndi mlandu wogwiririra mwana yemwe akuti ndi wotsakwana zaka 18. Koma nkhani ndiyonena kuti apolisi atsimikiza kuti mtsikanayo ndi wotsakwana zaka 18 ngakhale Ernest Chimpeni atapereka umboni omwe ukuonesa kuti mwanayo ndi wa zaka zokwana 19, ndipo umboni omwe adaonesa ndi chiphaso cha nzika cha dziko chomwe chikunena kuti mwanayo adabadwa mchaka cha 2006. ndipo m'malo mwakenso Ernest Chimpeni adapereka umboni umene amafotokoza kunena kuti padali zokonzekera zaukwati ndi banja ndi mtsikanayo, ndipo akuti anapereka 30,000 ndi nkhuku ngati gawo la mwambo wa malowolo kwa makolo wake amwanayo. Koma pambuyo pake atazindikira kuti mtsikanayo anali ndi pakati pa mwamuna wina, kenaka anapita kwawo kwa makolo ake kuti amubwenzere ndalama ndi nkhuku za banja ndipo zisapitirirenso, zomwe zinachititsa makolo ake kukafotokoza nkhaniyi kwa apolisi. Magistrate Godfrey Nyirenda anagamula kuti pansi pakusintha kwa penal code ya mchaka cha 2023 akukhulupirira kuti mtsikanayo si wamkulu potengera chilungamo choti anabadwa mu 2008 osati 2006, ndipo akuti pali mlandu oti ayankhe posatengera chiphaso cha unzika popeza mwanayo ananama zaka chabe cholinga athe kuvota chaka chatha chimene ndi chaka cha 2025 pa 16 September. So nkhani ndiyonena kuti amene wa Ernest Chimpeni akuemba mlandu oti agwirira mwana wotsakwana zaka 18. Koma nkhani ndiyoti adapita pobwalo la milandu Ernest Chimpeni adakaperekera umboni pogwiritsa ntchito ID ya mwanayo imene ikuonesa kuti mwanayo adabadwa mchaka cha 2008, imene ikutsimikizira kuti mwanayo adali wamkulu, adali wopotsa zaka 18. Komano makolo ake amwanayo po defender afotokoza kunena kuti iwowa mwana wawo adabadwa mchaka cha 2008, ndipo akhoti akufotokoza kuti akhulupirira umboni umene apereka makolo ake amwanayo ponena kuti akugwiritsa ntchito penal code ya mchaka cha 2023 ndi umboni umene apereka makolo ndi wolondola. Komano ndimafuna mumvesese ichi, nkhani yapita ku bwalo la milandu pa zifukwa izi. Anthuwa akufotokoza kuti amene wa Ernest Chimpeni adali mu plan kapena kuti mudongosolo lomukwatira mtsikana yemwe akufotokoza kuti amugwirirayi, andi dongosolo lidali lonazo kuti lidali agreed kumbali zonse makolo komanso a Ernest Chimpeni, and adagwirizana kupatsana chiwongo kapena kuti ndalama zina zimene amapemphedwa munthu kupereka maka kuma district ngati amene wa Mchinji monga mwachikhalidwe kuti umayeneka upereke chiwongo pamene ukutenga mwana wapakhomo pongati ukufuna kumukwatira. Ndeno adapatsana chiwongo imene ndi mbali imodzi ya malowolo kuti akuluwa adazindikira kuti mtsikanayo ali ndi pakati, komano pakatipo atafufuzanso adapeza kuti pakatipo sipa iwo ndi pa munthu wina, ndipo m'malo mwake akuluwa anasintha chiganizo choti sakumkwatiranso mtsikanayo. M'malo mwake adapita kwawo ndi kukaudza makolo ake kunena kuti mundibwenzere zimene ndidakupatsani kapena kuti za chiwongo zimene ndi 30,000 komanso nkhuku imodzi. So makolowa ataimva nkhani sadayilandire mwanjira ina, sadagwirizane nalo ganizo limene amene wa Ernest Chimpeni adachita posintha lingaliro lawo lomukwatira mwanaye. So anthuwa muone kuti poyamba adagwirizana chilichonse chidayenda kupatsana malowolo andi ndikupanga zoti mwanayo atengedwe andi plani ili mkati, ndipo pomwe pakuchitidwa realize kuti mtsikana ali ndi mimba. So after kuchita realize makolowa akusinthano nkhani pambali poti anavomerezapo mbuyomo ayitengano nkhani ija kumene amakamuseguriranso mlandu Ernest Chimpeni kunena kuti amagwirira mwana wawo yemwe akuti ndi wosakwana zaka 18. So tafotokoza kuti Ernest amene wawa pabwalo la milandu anazichita defend pogwiritsa ntchito ID imene ikuonesadi kuti mtsikanayi ndi wokwana zaka 18 ndipo zadusanso ndi chaka chimodzi. Komano amakolo ake amwanayo adafotokoza kuti mwanayo ali ndi zaka zosakwana 18 ponena kuti mwanayo adabadwa mchaka cha 2008. So akhoti malo motenga umboni umene ndi ochokera ku legal document imene ndi ID akutengano umboni umene makolo apereka pakamwa pofotokoza kuti iwo akugwiritsa ntchito lamulo la penal code la mchaka cha 2023. Anyways, of course ifese amalamulo komano nkhani ndi ya plain kapena ndi ya chindunji yosabisika imene ikuonesa kunena kuti pa chilungamo chenicheni ndi chakuti koma zina zake zifuna zichitikepo. So nkhani atapereka ID imene
kuonesa kuti mwanayo ndi wa zaka za 2006 makolo akupereka umboni wapakamwa kunena kuti mwanayo adabadwa mchaka cha 2008 koma akhoti akusankhapo umboni wa makolo. So nkhani itachitika motere anthu ochuluka alankhulirapo ndi kudandaula kunena kuti makhoti athu ku Malawi kuno sakuyendesa bwino zinthuzi. Andi m'malo mwake zapezeka kuti mmodzi mwa anthu amene adachitanso za malamulo amenenso ndi mmodzi mwa mamembala aku nyumba ya malamulo, phungu wa nyumba ya malamulo yemwe adayimira pa tiketi ya Malawi Congress Party, Sylvester Ayuba James afotokoza kunena kuti akamuyimira mkulu ameneyi Ernest Chimpeni pa mlandu wake kumeneko ku Nchinji Magistrate Court mwaulere, ponena kuti mkuluyi akuyimbidwa mlandu umene ndiwoti ndi wachindunji kuti alibe mlandu ulonse chifukwa ndiye iyeyi ndi wosalakwa. So pambali ponena kuti Ayuba James amene anena kuti akamuyimira mkuluyi chifukwa mlandu ukuoneka kuti mkuluyi ndi wosalakwa. Mafunso ena omwe anthu ochuluka ali nawo ndionena kuti kodi makolowa adakakhala kunena kuti mkuluyi momwe adazindikira kuti mwanayo ali ndi mimba, chabwino nguganiza zomusiya mwanayo osati atenge ndalamazo, kodi akadapita ku khoti kapena kuti mwina akadathadi kupita ku khoti mwina poonena kuti mwana wawo wamusiya. Koma funso lina ndiloti akufuna apite ku khoti kukanena kuti mwanayi amagwiriridwa chifukwa mkuluyo wapereka ganizo loti akumusiya mwana wawo. Ndifa chani zimene zisada zichite mu nthawi imene ankafunsira kuti akufuna mwana wawoyo pomuudziratu kuti mwana wathu ndi wachichepere, chifukwa zooneka kuti pambali ponena kuti akuluwa amagwirizana ndi mwanayi adayamba kaye akumana ndi makolo ndi kuvomereza. Lero makolo omwewo akusintha chiganizo kunena kuti ayi mwana wathu amagwiriridwa ponena kuti mwana wathu ndi wachichepere. Anyway, siludzoti malingaliro a makolo ndi otani pa nkhani chifukwa koyamba adavomereza, adalandiranso ndalama, kulandiranso nkhuku yovomereza kuti mwana wawo atha kutengedwa ndi mkulu amene Ernest Chimpeni. So funso number 2 ndilo kuti mwanayi ali ndi pakati, andi pakatipo malingana ndi umboni wa Ernest Chimpeni akufotokoza kuti pakatipo sipawo. Kodi akhoti akatsimikiza kuti mkuluyi pakatipo sipake, yemwe akukhuzidwa pa mimbayi atengedwanso kuyimbidwa mlandu kuti naye amagwiririra ngati dali wamkulunso kuposa mwanayo, kapenano chipakochi chiwasalira a Ernest Chimpeni ponena kuti chipako paja chimatsalira mmodzi. Mwina nkhani iwakakamira Ernest Chimpeni ndi nkhani yopereka mafunso osiyanasiyana komanso ochuluka imene anthu akayifukula kwambiri ikuonetsa kuti makolowa ndi makolo adyera amene amafuna kupezera phindu pa mwana komano zitatembenuka akufunanso kusema chinyawu kunena kuti mwana wawo amagwiriridwa. Ndikupitisanso kukhoteko ndi gawo limodzi lofunabe kuphangira ifonera akufuna kuti akakawiruzidwa mokomera iwo akakhalenso ndi mabenefit ena amene angawapeze kuti munthu winayi mlandu wamukisalira. So Ayuba James monga tafotokoza kale iwo adzipereka kunena kuti akamuyimira mlandu Ernest Chimpeni pa mlandu omwe akuyimbidwa ogwiririra mwana komano iye atakwanisa kupereka umboni wachiphaso chaunzika legal document imene nthawi zonse pa milandu ngati akhoti amafunsa umboni wonga umenewo. So iwo atapereka makolo ndikupereka umboni wawo wapakamwa, khoti lasankha kusiya legal document ndikutenga umboni operekedwa pakamwa kapena kuti oral evidence imene ndiyongoyankhula yomwe ilibe tangible evidence like kuti anthu ndidziona kuti mwana ndi wa 2006 popeza ID ikufotokoza kunena kuti mwanayo ndi wa 2006 osati 2008. So akuti mwanayo adajambulisa poyika zaka za 2006 ndi cholinga chofuna kuti achite nawo voti pa masankho a mchaka cha 2025 pa 16 September. Anyways, sitikudziwa kuti khoti lalingalira motani popitiriza mlandu chifukwa choti chikhala kuti makhoti athu amafuna kutsata chilungamo ndi kuti mlandu udakatsekedwa mbuyomo chifukwa choti umboni weniweni umene umaperekera zaka za munthu waperekedwa umboni wa ID. Tili ndi ishinu monga ya phwedo popeza phwedo nayenso akuyimbidwa monga mlandu wofana ndi umenewo woti nayenso adagwirira mwana ndipo makolo a mwana padakali pano kufikira lero akukanika kupereka umboni okhuza ID umene akhoti akhala akufunsa chiphaso chaunzika cha mwanayi koma makolo ake akukanika ndipo fikira tsiku la lero aphwedo sadagamulidwe kuti ngati ndolakwa pa mlandu chifukwa makolo a mwana akukanika kupereka umboni wa national ID pamene
national ID yaperekedwa koma akuti ayi national ID yo idagwiritsidwa ntchito ndi cholinga chofuna kuvota komano zenizeni ndizoti mwanayo sadakwanitsa akazo. Anyway, timve inuyo kuti mukuiona bwanji nkhani imeneyi. Kodi chilungamo chioneka chikutsatidwa nanga ngati zili choncho akhoda malingalira bwanji povomera umboni umene ndi wongoperekedwa pakamwa kusiya legal document ID yomwe ikufotokoza zenizeni za zaka za mwana yemwe akuti ndi wogwiriridwayo. So through comment section ndi momwe tingadziwire komanso kumva maganizo anu. And mu video ya tsiku lalero mudali ndi ine 11 Mark Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kupatsirani ena mwa mavidiyo zamene tikukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.